Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Алай вахтунда районда вири Россиядин хуьруьн майишатдин перепись тухун давам жезва. И кар патал районда инструкторский ругуд участок тешкилнава. Переписдиз герек документар кӀватӀзава. И серенжем алай йисан 15 лагьай августдалди давам жеда. Муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован тӀварунихъай Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедоваз, Докъузпара райондин кьил Керимхан Аббасоваз ракъурнавай чарара СтӀал Сулейманан кӀвал-музей арадал хкунин месэлайриз фикир ва куьмек гунай чухсагъул малумарзава. Сайтда хабар гузвайвал, алай вахтунда чи райондай са шумуд аялди Кабардино-Балкария Республикадин Нальчик шегьерда кардик квай сагъламвилин лагерда ял язава. Ина аялриз вири жуьредин шартӀар яратмишнава. Райондин сайтда 30 лагьай июлдиз къадим Ахцегьа тухудай Шарвили эпосдин сувариз районда аквазвай чешнелу гьазурвилерикай, адаз талукьарна хуьрера, школайра тухвай мярекатрикайни гегьенш материалар ганва. ИкӀ, сайтда кхьизвайвал, алатай гьафтеда лезгийрин игитвилин эпосдиз талукьарна Алидхуьруьн, Эминхуьруьн, ЦӀийи Испикрин библиотекайра, НуьцӀуьгърин ял ягъунин культурадин центрада Чна Шарвилидал дамахзава, Шарвилидин рехъ, Шарвилидикай камаллу келимаяр, Эпосдин таъсир лишанрик кваз литературадин вечерар, викторинаяр, гуьруьшар кьиле тухвана. Райондин уьмуьр, ана кьиле физвай вакъиаяр агьалийрал агакьарунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Мукьвал тир йикъара чи райондиз нубатдин сеферда Дагъустан Республикадин кьилин патай Сулейман-Стальский районда куратор тир, республикадин здравоохраненидин министрдин сад лагьай заместитель Фейзулла Гьабибуллаева, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедов атанвай. Абуру Сад тир Россия политический партиядин чкадин активдихъ галаз тухвай совещанидикай, гьакӀни абуру муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибовахъ галаз санал чкайрал фена объектрал эцигунин ва ремонтрин кӀвалахар кьиле физвай гьалар ахтармишайдикай кхьенвай макъаладилай газетдин 36 лагьай нумра башламиш жезва. Эхиримжи 10-15 йикъан къене Кьасумхуьрел, ЦӀийи хуьре, Алидхуьрел са шумуд куьчедиз хъвадай яд гъунин, куьчейра асфальт цунин, тротуарра плитаяр тунин ва маса кӀвалахар кьиле тухвана. Социальный вири месэлаяр райондин руководстводин кьетӀен гуьзчивилик ква. Идакайни газетдин кьвед лагьай чана ганвай шикиларни галай чӀехи макъалада суьгьбетзава. ЦӀинин йисуз райондин хуьруьн майишатдин карханайра, КФХ-ра ва арендадин участокра техилдин бул бегьерни битмишарна. Алай вахтунда районда СтӀалрин полосада ва Курхуьруьн арендаторрин участокра эхиримжи гектаррай гад-кӀватӀ хъийизва. Гектардин бегьерлувални 25 центнердив агакьзава, кхьизва газетда. Эхиримжи вахтара гьар са рекьяй виликди камар къачузвай Сулейман-Стальский районда мярекатарни гзаф жезва. Агьалийрал агакьарна кӀанзавай хабаррин кьадарни гзаф я. Гьавиляй Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумра адетдин кьуд чинин чкадал ругуд чин аваз акъуднава. Газетда Светлана, Россиядин гьуьрметлу агьали, кьил алаз ганвай макъала иллаки фикир желбдайди хьанва. Ана вичин ери-бине ЦӀийи Макьарилай тир, алай вахтунда Пенза шегьерда Россиядинни Италиядин чӀехи са фирмада кӀвалахзавай Светлана Таибовадикай, ада къазанмишнавай агалкьунрикай ихтилат физва. Чи адетар, Жегьил цӀирер— ибур Куьредин хабарар газетда цӀийиз ачухнавай рубрикаяр я. Абурук кваз и нумрада вилик вахтара лезги хуьрера тухуз хьайи мелерин адетрикай, гьакӀни гъвечӀи кӀелзавайбур патал гъвечӀи-гъвечӀи гьикаяяр, шиирар, аялри чпи кхьенвай литературадин эсерар ганва. ТӀебиатдин шартӀарал авай мумкинвилерал гьалтайла, Сулейман-Стальский район хуьруьн майишатдинбурук акатзава. Гьавиляй газетдин гьар са нумрада экономикадин, хуьруьн майишатдин месэлайрикай кхьенвай материалриз гегьенш чка гузва. ИкӀ, и нумрада Инвестиционный проектар кардик рубрикадик кваз ганвай чӀехи макъалада районди кардик квай теплицайрин майишатрикай, абурун менфятлувиликай суьгьбетзава. Газетдин сад авунвай нумрада Кьасумхуьруьн электросетрин кӀвалахдикай, школайра цӀийи кӀелдай йисаз аквазвай гьазурвилерикай, карчивилел машгъул жезвай субъектриз государстводи гузвай куьмекдикай, гьакӀни Шарвили эпосдин суварин къаршидиз, Квез чидани, Редакциядин почтадай рубрикайрик кваз ганвай материалрини еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 29 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Малум тирвал, 26 июлдиз Дагъустан Республикадин Конституциядин югъ къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз Лезги газетда ганвай макъалада дибдин закон кьабулунин тарихдикай, республика ва адан халкьар патал закондихъ авай чӀехи метлебдикай, уьлкведа ва дуьньяда кьиле физвай вакъиаяр себеб яз ада кухтунвай дегишвилерикай суьгьбетзава. Конституцияда обществодиз, гражданриз талукь къанунар къейднава. Республикадин дибдин закондин сергьятра аваз Дагъустанди виликди еримишзава, кхьизва газетда. Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипован регьбервилик кваз республикада промышленностдин продукция законсуздаказ ишлемишуниз аксивал авунин рекьяй комиссиядин заседание, гьакӀни Дагъустан Республикада авай терроризмдиз акси комиссиядин совещаниени кьиле фена. Анал важиблу месэлайриз килигна. Газетда хабар гузвайвал, алатай гьафтеда дагъларин уьлкведин меркез Махачкъалада халкьдин депутат тӀвар алаз депутатрин клуб ачухна. И кар авуник кьил кутурди Рамазан Абдулатипов я. Клубда Сад тир Россия партиядин патай Россиядин Федерациядин Госдумадин депутатвиле кандидатар сифтечийрихъ, агьалийрихъ, прессадин векилрихъ галаз гуьруьшмиш жеда. Сифте гуьруьшни Госдумадин миллетрин алакъайрин рекьяй комитетдин председатель Гьажимет Сафаралиевахъ галаз тухвана. Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министр Мусаэфенди Велимурадова Дагъустан РИА-дин майдандал пресс-конференция кьиле тухвана. Ачух власть проектдин сергьятра аваз тешкилай гуьруьш хуьруьн майишатдин кар алай проектар гъиле кьур 2013 лагьай йисалай алатнавай девирда къазанмишнавай нетижайриз ва алай вахтунда и хел авай гьалдиз талукьарнавайди тир. Агалкьунар авай районрикай яз министрди Сулейман-Стальский райондин тӀварни кьуна. Республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин и нумрада кьасумхуьрелай тир алим, 27 йисан яшда аваз физикадинни математикадин илимрин докторвилин тӀвар къачунвай Заур Алисултановакай, муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова ДГУ-дин филфакдин студентрихъ галаз тухвай гуьруьшдикай, Кьулан СтӀалрин юкьван школада Куьре тӀвар алаз кардик квай рушарин кьуьлердайбурун дестедикай кхьенвай макъалайрини еке чка кьунва. Газетдин и нумрада журналист Мердали Жалилова Шарвили эпосдикай, Нариман Къарибова Дербентдин халичайринни прикладной искусстводин музейдикай, газетдин корреспондент Рагнеда Рамалдановади Махачкъалада лак чӀалал акъатзавай Илчи газетдин 25 йисан юбилей къейд авунин мярекатдикай, Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член Алаудин Гьамидова Дагъустан Республикадин лайихлу духтур Алихан Омаровакай кхьенвай макъалаярни мана-метлеб авайбур, кӀелиз хуш къведайбур хьанва. Газетдин 15 лагьай чина Дуьньяда рубрикадик кваз ганвай материалра эхиримжи ругуд-ирид йикъан къене Туьркияда, Кеферпатан Кореяда, Украинада, Къазахстанда ва Японияда кьиле фейи важиблу вакъиайрикай, жергинин гьерекатрикай кӀелзавайбур хабардар ийизва. Эхирдай ихьтин са кардикайни лугьуз кӀанзава. Эхиримжи вахтара Сулейман-Стальский районда тухузвай мярекатрикай, карханайрин кӀвалахрикай Дагестанская правда газетдани гегьеншдаказ материалар гузва. ИкӀ, алатай гьафтеда и газетдин чинра районда инвестиционный проектар уьмуьрдиз кечирмишзавайдакай, уьзуьмчивал вилик тухузвайдакай ва теплицайрин майишатрин кӀвенкӀвечи къайдайрикай пуд макъала ганвай. Метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.